mi siangtho laktohna a kici rapture, Kawlkam in chisaung ci na cih pen hi. Bang hanga hih banga kawisak ngiungeu i hiam cih leh, rapture ah Topa Jesu hong pai ciangin leitung dong hong pai lo in ah, meilakah eite in amah dawn dingin laktohna i ngah ding hi ci, leitung panin ah sikhup bangin ah ei thu um mite hong kihup in ah, tua ciangin ah Topa tawh vantungah kahto ding. Tua ahih manin ah a kisuaihna khempeuh ah a kawi ngiungeu in ah kisuai. Hih tawh a kilamdanna zong, second coming tawh kilamdanna zong, second coming ah tanluan mual, Olive mual mahmah a khe in sik in ah, tua khit ciangin ah tua tanluan mual pen kiphelkhap in ah zanglei suak ci-in ah Lai Siangtho sungah kigen hi. Ahi hangin ah rapture tak ciang hih leitung hong sik lo ding a, thu um mite hong lato bek in ah, tua khit ciangin ah a kilamdan mahmahna khat bang, rapture ciangin ah thu um mite a dinga hong pai hi in ah, second coming ciangin ah thu um mite tawh hong pai. Mangkam bangah for the believers, with the believers. Ma, thu um mite tawh hong paikhopna pen second coming kici in ah. Zan in ah hih rapture i zawh khit teh bema judgment gen hi hang, ma, bema thukhenna. A nuai lam a su nai vet lo hi in ah. Tua ciangin ah, hih pen khat hi in ah, a nihna ah tuuno mopawi, marriage of the Lamb, ma, tuuno mopawi. Rapture tak ciangin ah, mi siangthote hong kila in ah, tua ciangin ah vantungah tuuno mopawi om ding. Tua tuuno mopawi pen khen nih kisuah in ah, Lai Siangtho siamte genna ah, mopawi pawi bawlna, an nekna taktak pen kum tul manna sung hi ding hi ci-in ah ki-um zaw in ah, a pawi pen vantung, mopina pen rapture. Jew mite i ngeina ah mo kipina pen sen thum bek mah pha hi. Khatna ah mo helna, zuthawl piakna. Tua pen Kha Siangtho nasepna hi in, Kha Siangtho hong hel in ah, i siate in thu hong gen in ah, Lai Siangtho hong hilh in ah, Jesu i kisapna hong gen in ah, mawhnei mi hihna hong gen in ah, Kha Siangtho na hong sem in ah, mawhnei mi lam kiphawk in ah, Honpa i kisap lam phawk in ah, Jesu Honpa Topa in sang in ah piangthak hi hang. Tua pen i Topa Jesu in zuthawl hong piakna, hong dotna a sang, a mang, a mo ding a. Tuate mopina taktak pen rapture ciangin hong pai in ah, tanglai in ah, Jew mite mo a kipi ciangin ah zanin kipi se uh hi. Zanin kipi ahih manin nungak pil nga le nungak hai ngate bang na na ihmu kha zawzen in ah, tua nungak pil nga le nungak hai ngate pen khatvei ni a i gensa mah bangin ah a mo ding hi lo. Tuate thu a kigenna pen pawlpi hun thu hi lo. I ngiat ei. Pawlpi hun thu hi lo. Gimna lianpi le kum tul manna thu vive a kigenna hi. I tel mahmah ding maw. Gimna lianpi hun le kum tul manna hun a kigenna vive hi in ah, Mate lian 24, 25, tua khit ciangin ah Marku lian 13, tuate Luka a lian 19, tuate 21 ah zong kigen in ah, tua khempeuh pen pawlpi tawh kisai vet lo. Tua pen i tel mahmah ding. Pawlkhatte in ah tua nungak pil nga le nungak hai nga khawng pen tu hun a pawlpi dan, eite dan khawng kigen in ah, a pongpong in ah mopipa in ah mo 10 pi khat a pi cih bang, nga pi khat a pi cih bang a om ngei lo hi. Maw, a hai vai lua hi. A mo pen ei hi in ah, tua nungak pil nga le nungak hai nga pen tanglai mi siangthote le gimna lianpi hun sunga mi siangtho a thawhkik nai kei uh leh zong tuate hih teng ah hong tho pan ding uh ahih ciang zan a i gen. Hong tho pan ding uh hi a, thu kikhen pan ding ahih ciang a, vantung ah bel a khau tung khin ahi ve. Maw, vantung ah a khau tung khin. Tua ahih ciang a, amau pen ei a hong uap dingte uh hi in ah, hih hun sunga amau omzia tawh kizui a, vantung a tung hotkhiatna a ngah thei uh hi in ah. Vantung a Zion mual a mite kua teng peuhmah ding hiam, Lai Siangtho en dih ni guai. Hebrews a lian 12, a neu 22 khawng khat panin ah, i kipawlpih teng, i phoih teng ci mai ni. Hih tengah thu nih kigen ahi ve. Sinai mual kigen in ah, tua lai-ah thukham a kipiakna mual nih maw, Zion mual le Sinai mual kigen, tua tengah khua khawng mial in ah, mei khawng kuang ziahziah in ah, ci a neu 18 ah, huihpi khawng nung in ah, tua khit ciangah pengkul khawng kimut in ah, ci ahi ve. Tua ciangah Pasian in ah amaute tung thu gen in ah thukham pia. Ganhing nangawn in tua mual a va sik vial leh suang tawh kideng lum ding. Lauhuai lua mahmah hi ci a Mosi in ah, "I tremble with fear." Lau in ka ling hi ci ta ngial ahi ve maw, Mosi nangawn in ah. Ahi hang ci. 22. Hoih pi, ei phoih. Nambat khat i phoih dingte, a kisim zo lo vantung mihonpi. Vantung a min a kiciam. Vantung a min a kiciamte. Ta masa pente. Ta upa, ta masatte maw. Nihna. Mi khempeuh tungah thu a khenpa Pasian a omna mun ahi hi. Tomsia lek mawk. A nuai ang sim sawk, a nuai am lai maw. Pasian omna tua khit teh bang ci lai ta. Tua mun in picinna a ngah midikte khate a omna mun. Picinna, ai ke picinna ci maw. Made perfect. Kicinna ci ni maw. Kicinna a ngah khate i omna mun hi ci tua mun in ah. Tua khit teh kua om lai ding. Thuciamna thak palaipa ahi Jesu a omna mun le Abel sisan in a gen thute sangin a hoihzaw thute a gen sisan a kithehna mun ahi hi. Jesu zong om ding ci. Vantungah tua tengah om ding hi. Tua ciangah Lai Siangtho siamte in ah a masa pen a kigen vantungah min a kiciamteh, firstborn who are enrolled in heaven a cih pen tanglai mi siangthote hi inteh. Tua khit teh a kha uh a ki, and to the spirits of righteous made perfect. Kicinna a kipia khate cih, pawlpi hun a mi siangthote hi inteh. Tua khit teh vantung mihon, tua khit teh a Topa Jesu cih bangteng i kipawlpih ding vantungah Zion mualah maw, Zion a tungah bang ci lai hiam cih leh neu 22 nuai-ah vantung Jerusalem ci lai ve, Zion mual ci. Tua ahih ciangah tua nungak nga, a pil nga le a hai ngate pen a mo ding hi thawthop lo in ah, ei ding hi zenzen lo in, ei pen a mo hi ngiat, bangmah in hong laih thei lo, ei mun pen maw, ei pen a mo hi ngiat. Ephet sung bang kina gen pha deuh in, ei pen a mo, kawk bang lo, nin bang lo, ei pen a mo hi in ah. Tua den ah i gen vantung a min kikhumte, tua kha kicinna a kipia kha, tua midikte khate cihte pawl, tua pen i kipawlpih dingte hi in ah, tuate vantung mi a kisim zo lote, tuate Topa Jesu ngiat, tuate Pasian khuapi ci ve maw, tungah City of God, Pasian ngiat, tua teng, tua hi in ah, tuuno a ding a mo pen Kha Siangtho in ah hong hel in ah, Jesu Honpa Topa hong sangsak, hong umsak, bangci bang hiam thei keng, ahi hang ka umpa, ka uppa ka thei hi, ci a la aisak khatna, first step. A nihna ah, zan a mo a pi mah bang uh a rapture ah, guta bang a i Topa hong pai dingin thakhat thu a warning om lo, sign om lo, hong pai dingin ah hong snatch ding. Rapture cih a khiatna ngiat pen, hih kammal pen Lai Siangtho sungah om lo hi ei maw, i theih ding hi in ah. Lai Siangtho sungah om lo kammal ahi ve. Tua ciang rapture a om lote mah Lai Siangtho sungah om kei ci. Tua leh Trinity Lai Siangtho sungah om hia? Om lo. Ahi hang Pa, Tapa, Kha Siangtho, mal thum, ci nei, mal thum Pasian khat nak om lo mahmah ahih ciangin Trinity pen Lai Siangtho hong hilh ahih ciang i up ahi ve. I up ahih hangin ah, a koici, a koici ci-in ah, hong gen cian dih ve, hong tel gen dih ve ci leh kigen tel thei lo. Bang hang hiam cih leh Pasian hi mawk ahih ciangin. Pasian pen ama pianzia, tua bang, tua bang, tua bang, tua bang hi ci-a gen theih ding hi lo in ah. Mangte khat in bang ci hiam cih leh, theologian khat in ah, "God is not a problem to be solved, but a mystery to be worshipped," ci ve. Pasian pen nih le nih gawm li, li le li gawm giat cih bang dan a, tencha pohsa dan a phisian ding hi kei in ah, thu thuk, a thu thuk mahmah, a thuk mahmah hi in ah, biak ding hi ci. Maw, biak ding. Pasian pen biak ding. A tua bang, tua bang ahi ve, amah tua ci, tua ci ahi ve, a beh phung zong ka theih luat hi, a nu a pa zong ka theih hi cih bang Pasian tawh kisai i gen theih nading om lo. Bang hang hiam cih leh amah pen mystery. I theih loh tam lua, Pasian tawh kisai tawm khat hong lak teng bek a thei hi in ah, i theih loh tam zaw ahih cianga. Tua ciah Trinity pen Lai Siangtho hilh ahih ciah up cih taka i up i dinpih hi in ah, Trinity a um lo Sabellius pen pawlpi in ah tanglai in ah Khristian upna tawh kituak lo ci a na condemn hi. Tuhunte UPC i upna khawng a hong suak kik mawk a hi in ah. Tua mah bangin rapture zong Trinity bang lian Lai Siangtho sungah kammal lian a om lo hang. Thessaloni masa a lian 4 sungah hong kila to ding cih kammal maw. Zan in ah a suak hiam ei lai in ah, a suak hiam khat veivei. Mang Lai Siangtho zanga hilhcianna khawng tungtawn a i gente ei kam peuh in ah, suak pha lo dan khat in om thei in ah. A neu 17na hoih peng cemcen aw le. Thessalonica masa a lian 4 a neu 17. Tua khit ciangin a nungta lai eite in amaute tawh huih lakah Topa dawn dingin meipi tungah hong kilato ding hi. Lato ci maw, lato. I rapture ci, lato. Lato. Caught up. Ahih kei leh snatched up. No, snatched up. Mangte bangin ah bang ci a gen uh hiam cih leh hih kammal pen mu in ah, musi in ah, ahih kei leh muvanlai in ah, vantung pan ah lam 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 in ah, huih lakah, tua ciangah hua lai-ah akno khat, hua tengah zusa no khat ngim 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 in ah, fuse a tuaksuk in ah, man lian in lenpih vingveng. Ciak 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 ci kei in ah, aknote bang hehpih huai zawzen a, i cih dang om nawn lo. Huih lak hi mawk ahih ciangah. Tua kammal hi ci, ma, tua kammal hi ci. Topa Jesu in ah ama mite hun khat, hun khat teh, ni khat ni tak teh hong pai vingveng in hong la lian ding. Tua pen a Latin pau a a kammal rapture kici in, tua pan a rapture a kici kammal hong pai hi ci lailai. Na. Harpazo, a Greek lai sangin ah a Latin pan a hong pai zaw hi in ah, rapture i cih pen Latin pau. Latin pau a khiatna pen man in ah tuah vingveng cihna hi maw. Tuah vingveng. Lato, lavat, lenpih vingveng cihna hi in ah. Pawlpi hun sungah eite Kha Siangtho in hong hel in ah, Jesu Honpa Topa i san teh a zuthawl a sang hi in ah. Ahi hang a pina om nai lo in rapture tak teh hong pi ding. Hong pi tak teh a nungta laite kikhel ding in ah, a nungta nawn lote Jesu tawh tonkhawmsak ding hi ci se, tua kammal mahmah ngaihsa hi veng aw. Aw, i ding ngaihte tun ka om mawk hi a i cih leh, Jesu tawh tonkhawm dingah om lo zen uh, Pasian kiangah om lua uh. Pawlkhatte leivui lakah ihmu bang a gen mawkmawk in nak ihmut loh lua. Zan ah i sim Philippi a lian 1 a neu 23 bang a bang ci hi a, hih pumpi pan paikhia in Topa tawh om ding ka lunggulh sa pekpek hi ci. Ei pen hih a om geigai lai ciah Topa tawh om lo in, ni khat ni ciah ei zong hih pan a kitolkhia ding in ah Topa tawh omkhawm ding. Tun pen Topa tawh omkhawm nai lo, hih a om lai hi ciang a. Korin nihna lian 5 neu 8 ah zong tua mah ci hi ve maw. Inn ah ka om ahi zongin ah, vantung panin a gamla ah ka om ahi zongin ah ci hi ve maw. Topa tawh omkhawm hi leng, hih leitungah om nawn lo ding. Leitungah i om nawn lo teh Topa tawh omkhawm ding. I pianthak ding a thupi dan. A tua ci lote bel a tunna mun khat hi leuleu in, tua pen hell hi lianlian, hell hi lianlian. Luka lian 16 sungah mihaupa, sumhaupa le Lazarus thu a kigenna bangah nak khasiat huai hi ve. Lazarus si in vantung mite in ah a kha pen Abraham ang a paipih uh hi. Tua mah bangin sumhaupa zong si a, hell sung pan a khuadak le ci pah phut hi viau, lamdang ka sak maw. Hell tung hi zong ci vet lo. Hell sung pan a khuadak le Abraham ang sungah om Lazarus mu hi ci maw. I sih khit lianah i khuaphawkna pen hell na hi ding. I khuaphawkna lian pen vantung na hi ding. Abraham ang paradise na hi ding. Tua pen i pianthak, i pianthak loin khen lian ding. A piangthak hong kisa gega mawkmawk ding inah, mi zong piangthak hing ciacia zong piangthak kisa ding inah. Pianthakna i cih bel Pauno Kai Hau Lian Pau in a om lai-a piangthak i cih a lamdangpi hi si a cih dan a maw. A lamdangpi hi lo inah, a lamdangpi lo in Jesu Honpa Topa i san Lai Siangtho sungah a umte nuntak tawn lo en ve uh a. Sawltak lian 16 neu 31 ah, tote aw, hotkhiatna ka ngah ding bang hih ding ka hiam? Jesu Khazih umin, Topa Jesu i lai hi maw, Lord Jesus Christ. Topa Jesu umin na innkuanpihte tawh hotkhiatna na ngah ding hi, hi ziau. I up le ngah, i up kei le ngah lo hi ziau. A yang, a yang, a um kisa, a ngah kisa dingin, a hi lopi na hi dinginah si mawk ding e, ni khat ni teh si vat dinginah. I khanlawhna pen hell peuh na hi mawk ding, meikuang sung peuh na hi ding. Ahih kei leh piangthak lo ci nih cia lungnuam taka lungmuang taka si inah Abraham angah paradise ah vantung na hi ding. Kidak lamdang lo ding ahi ve tua nite. Dr. Rambo inah ihmu sukin vantungah ka khang lo ding ci maw. I fall asleep and wake in God's new heaven ci. Sihna pen Khristian piangthak ta ding tua hi ziau ve, ihmu suk ding inah i khanlawhte vantung na hi ziau ve. Sumhaupa bel ihmu suk inah a khanlawhte hell na hi mawk, sa lo peuhmah. A khut, Lazarus in a khut mekawk tui sungah diah dinah a dang votsak ding cih pen lunggulh ngeungau kei. Tua hi e. Hih hun sungah thupiang pen bang hiam cih leh Kha Siangtho in hong helna i sang hiam, i piangthak hiam? Ama mi teng pen hong la ding ahi ve, rapture takteh tua pan hong la ding. La to, mate, la to. Caught up, snatched up, to be caught up, to be snatched up. La lian ding. A cian teng cian lian ding, cian lian ding, cih nading om nawn vet lo. A pai teng pai lian ding hi ta. Tua pen bang kici hiam cih leh Jew te a dingin ci leng mopi ni nitak ahi ve. Sen nihna. A thumna pen bang hiam cih leh mopawi. Mopawi nungzui a hauhna uh tawh kizui in ci ngiat mawk ve aw. A hau phalote ni nih ni thum kal khat ciang, a hauten kal nih kal thum bang pawi khamin pawi bawl cih taka bawl inah. A iang tu hun Mangkang gam khawng le ei kiang khawng zong hi pian inah. Tawh a kilehbulh lian pen ah ci ve. Jew te pawi bawlna ah a focus pi pen bang hiam cih leh mopipa. Ei a pen a mo ahi ve maw, a mo. Kilethatna khawng a mo ki-en inah, mopipa, pawlkhaten motal peuh cin, tua pen ei pau e kiphuak tawm hi inah. Ganhing cih lai lo, motal cih bang kei bang a zang nuam vet lo hi maw, keltal cih bang a lo. Hi lo hiam mate. Mopipa, zineipa. Ki-en khol lo ahi ve. Amah pen tua zah ka yuhsaih lo hi ve. A mo, a hoih hiam i pawi theih sasa hi ta le maw. Jew te a pen a mo hi lo. Tua lian mah a bang a Lai Siangtho sungah a ki-focus pi ding pen bang hiam cih Topa Jesu ahi ve. Ei khawng hi dihdih lo, ei a mote. I Topa, tua pen center of attention. A ki-yuhsaih pen ding, a ki-ayosaih pen ding pen i Topa hi ngiat ding. Tua ahih manin ah vantung i tun takte rapture ah bema judgment a kici, bema thukhenna, Khazih thukhenna tokhom a kici, i sepnate tungtawna pahtak man piakna om ding. Tua khit teh tua hun pen tuuno mopawi zong hi ding, marriage of the Lamb, maw. Tua tengah pahtak mante bang khawng a hia le na thei uh hia? Lukhu nam nga kigen ahi ve maw, lukhu nam nga. Tuni inah a teisei in i gen kei zong inah, a vul thei lo, a sia thei lo lukhu, dikna lukhu, bang om lai hia le? Bang e, gualzawhna e, gualzawhna maw. Tuate bang om lai? Nam nga mate, nam nga maw. Tua lai-ah mipite in a en theih loh ding pastor-te bek in a ngah lukhu khat om ahi ve. Tua pen Peter masa a lian 5 sungah kigen inah, tuucing mangpa hong kilat tak ciangin ci, tua pen bel a tuam vilvel i siate a ding hi se inah. Ei zong tua i ngah nop leh pastor sem ding cih lah hi pah lanlan kei na in cin maw. In Peter masa a lian 5 sungah tuucing mangpa hong kilat nading a genna ah, tua tengah crown of glory, minthanna lukhu i se. Minthanna lukhu, tua pen pastor-te a ding, shepherd a kici, tuucingte a ding maw. Tua pen nam nga hi inah, tua pen tuni inah subject bang khat dih teh tam gen beh nawn kei ni inah. Tuuno mopawi om ding vantungah. Tua tuuno mopawi mah zong kizom dingin kum 1000 sung kibawl ding hi. Mopipa hauhna, a pa hauhna tawh kizui a, ni tam kibawl maw, ni tawm kibawl maw cih thu ahih manin ei hong pi mopipa pen hau lo mahmah, a pa pen hau lo mahmah ih ciangah kum 1000 sung a kibawl ding dan hi. A iang literally a mate, kum 1000 sung mopawi bekbek hi inah an khawng kinene cih dan mah sam kei ve, a thu in e, ma, a thu inah. Mangte inah marriage supper ci ve. Nitak an nekna, dinner nekna. Kum 1000 sung an ne leng gilvah khop tei lo dia mate. Tua hi. Tua ciang thupi mahmah khat kong gen ding mangngilh dektak ing in maw. Hih rapture thu peuhmah Old Testament sungah kigen vet lo hi, khat vei zong kigen lo. Kigen vet lo. Hih gimna hun, hih tengah kum 7 a hawi kikek hi ve, kum 3 le lang, Kum 3 le lang. Hih hun pen tamveipi tak kigen. Hih hun zong tamveipi tak kigen. Hih hun zong a kigenna om tam lo kei na-in om veve, om tham. Ahi hang hih hun peuhmah, rapture peuhmah kigen lo. Bang hang hiam cih leh hih hun buppi, pawlpi hun buppi, Thuciam Lui sungah kigen lo. Kigen lo. Rapture pen pawlpi Khazih sunga si le a nungta lai mite a ding ahih ciang singlamteh, hiah Pentecost nei singlamteh khit deuh maw. Pentecost le rapture kikal ei thu um mite a ding ahih cianga tua hun sung pen pawlpi hun kici-in, hehpihna hun kici in ah, tua hun pen Thuciam Lui sungah khat vei zong kigen lo, gen vet lo. Hoihpi nang a Efesa lian 3 a neu 3 sim dih lo. Tua pen bangci a mangngilh mawk ka hiam, a thupi mahmah khat hi maw, i gen ding. Bangci a kigen kiuhkeuh lo mawk hiam, thupi lua hi lo hiam hih thu ci. Pasian in tua thusim ka tungah pulakin hong theihsakna tawh kizui-in nunglama lai tomno khat kong gelh mah bangin tua lai na sim uh ciangin Khazih tawh kisai tua thusim ka theihtel lam na thei ding uh hi. Pasian in kei tung lakin ken kong gen hi, zan deuh a lai tomno khat kong khak ci. Lai Siangtho sungah i neih pen Efesate tungah Paul laikhak pen hi bek ahi ve. Tua mah khat a na kikhak khin na hi uh ahi ve maw. Lai kikhak khempeuh zong Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho a om zenzen lo. Pasian in om hen a cih bu 27 a om hi in ah, Korinte tung bangah Paul in a tawm penpen in li vei khak hi ci a ki-um ahi ve. Khat pen bang hiam cih leh lost letter, a mang, a nunglam ciang kimu nawn lo laikhak. A nihna pen Paul ngiat in a gen, a khauh mahmah laikhak a cih severe letter maw. Tua le First Corinth, Second Corinth. Li bang peuhmah khak ding hi ci a ki-um ngiat hi. Ahi hang tua li lakah nih bek Lai Siangtho sungah kihel. Hihte kiangah zong tunu a lai tomno khat kong khak ci, en nei lo hi ve tua lai pen. Tua nei leng tua sung zong gen ngel ding ahi ve maw. 4 le 5 ang sim lai sin aw le. 6 ciang sim mai aw. Tua thusim in a siangtho ama sawltakte le kamsangte tungah kha tawh tua a pulak bangin hun danga mihing tate tungah a pulak ngei kei hi. Tua thusim in Gentile-te in Israel tawh gam luahkhawmin pumpi khat suakkhawm uh a, Pasian in Khazih sunga a kamciam lungdamna thu tungtawnin a ngahkhawmte ahih nading uh ahi hi. Thuciam Lui lai-a Abraham a sap khit teh, Jew-te, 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 Israel mite, Israel mite hi in, Gentile-te pen khatvei a i gen. Hih Efesa a lian 1 sung mah a neu 11 le 12 ah. Maw, Efesa a lian 2 a neu 11 le 12 sim sun aw le. Tua ahih manin nidang lai-in ci le sa lamah Gentile-te na hih lam uh le a pumpi vun tep uh. Vun tep. Vun tep uh. Vun tep uh. Vun tep uh. A khut tawh a tan mite in vun at loh. Vun at loh. Vun at loh mi a hong cih mite na hih lam uh ka phawk, kiphawk un. Tua hun lai-in note in Khazih na nei kei uh a. Khazih nei lo. Israel mipawl na hi kei uh hi. Israel mipawl hi lo. Kamciam tawh kipawl thuciamnate in. Kamciam tawh kipawl thuciamnate in ah hong huam kha lo. Hong huam kha lo. Leitungah lamet bei-in. Leitungah lametna nei lo. Pasian nei lo-in. Pasian nei lo. Na om uh hi. Ei Zomite i ve. Gentile i cianga. Khat veivei Lai Siangtho sim, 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 sim in ah, Pasian thu khawng um lua i cianga, tua Israel mite thu khawng pen ei a dana ngaihsun in, ei khawng a Israel dan khawng kingaihsun tawh kibang i ve. A yang tua a kigente i ve. Pasian nei lo, lametna nei lo, Israel mi pawlte tawh kipawl lo, kamciamte tang kha lo, thuciamna sungah kihel lo, vun ki-at lo, vun at lote a cih pen eite i ve. Tua ciang Thuciam Lui sung buppi ah tua kideidanna om ahi ve maw. Gentile, Israel, Gentile, Israel hi lian. Ahi hang Paul in ah tua thusim kamsangte zong mi siangthote khat beek tungah kipulak ngei vet lo, kilak ngei lo. Tua pen bang hiam cih leh Gentile-te le Israel-te hi tengah Jew, Israel pumpi khat sungah Pasian thupha sang khawm ding. pawlpi a kici Khazih pumpi sungah pum khat sa khat suak dingin ah cih pen lamdang lua hi ve. Lai-a ten ngaihsun thei lo ding hi ve. Bang hang hiam cih leh Peter bang a kisap lai-a, Cornelius in a sap ma deuh a Pasian in mang musak ahi ve. A bokvak ganhing hon khat cikmah nek ngei lo. A sikli khat vantung pan a kisui te that inla, go inla ne o. Ken ka ne uh a kipanin ah sa nin ne ngei keng. Pasian in ah ken siang ka cihte nang nin ci ding na hiam, thum vei tak na ci ahi ve. A deihna pen bang hiam cih leh Gentile ten hong sam in cin nin lo hi, pai in. Jesu thu va gen, hotkhiatna thu va gen in ci a lak ahi ve. Tua mah hun ciang ci tua bek hi lo in ah Peter in tua bang a hih pen Sawltak a lian 11 hong tun tak ciang Jerusalem a sawltakpi pawlkhat le thu um mite in a mawhsak uh ahi ve. Gentile te inn sungah va lut in an va zenzen hi ve, tu mah tang nang pa ci mawk uh ahi ve. Aman bang ci hiam cih leh a kipat cil a ei tungah Kha Siangtho hong tun bang a thugen ding a ka kipatte Kha Siangtho hong amau tungah tung mawk in ah ci ahi ve. Tuate a kham dingin kei leltak mihing hi lo ka hi hiam, ken bangci kham mawk ding a cih teh Pasian in ah Gentile te zong kisikkikna, repentance, le nuntak tawntungna pia hi mawk ve e cin lungdam mahmah uh hi ci pan ahi ve. Maw, lungdam mahmah uh hi ci phi ngai ve. Sawltak a lian 11 en sin aw le hoih. I tel mahmah ding thupi peuhmah e maw, hi a background. 11. A neu 18. 17 le 18 hong sim aw hoih. Tua ahih manin eite in Topa, ngaihsak lai, ngaihsak lai, kisa phak e. Tua ahih manin eite in Topa Jesu Khazih i up cianga Pasian in hong piak Kha Siangtho letsong mah amaute zong pia ahih leh Pasian a langpang dingin kei leltak kua ka hi hiam a ci hi. Amaute in hih thute a zak uh ciangin bangmah gen nawn loin Pasian phat uh a, tua ahih leh Pasian in Gentile-te tungah zong nuntakna ngah nadingin mawhna kisikkikna thu a pia zo hi a ci uh hi. Ne, i tengah khat in khen in ah maw, he, granted repentance that leads to life. Nuntakna, nuntak tawntungna ngah nadingah kisikkikna bang Gentile-te nangawn a kipia hi mawk maw. Ci-in lungdam uh hi, Pasian min phat, glorify God maw, Pasian min thangsak uh hi, Pasian phat uh hi ci mawk ahi ve. Tua ahih cianga Gentile-te le Israel-te pumpi khat sung omkhawm ding a kibang liana Pasian a hotkhiatna thupha sangkhawm ding cih pen a kingaihsun ngei lo leh, tua pen thusim lua mahmah ahih cianga bang ci a, Paul in ah kuamah tungah kilak ngei kei, kei hi ing, Pasian hong lak pen. En ve ua, Korin nihna a lian 12 a neu 7 ah Paul in ah kilakna tam ngah lua mahmah ahih cianga amah le amah na bang kigen hiam cih en le hang. Sim sin aw le hoih. Korin nihna a lian 12 a neu 7. A thupi mahmah Topa hong kilaknate hangin a khengval a, ka kisak theih loh nadingin ka pumpi tungah ling khat a hong kipia hi. Tua ling in kei hong sun niloh Satan sawltak ahi hi. Midangte sang, sawltak dangte sang, kamsang dangte sang, kei hong kipia kilakna tam lua mahmah, thupi thei lua ahih cianga a khengval a ka kisak theih khak loh nadingin ah, tadih hong pia dingin ah ling khat ka pumpi ka ci ka sa lakah om in, tua pen Satan sawltak hi. Thum vei tak tua ling a lakkhiat nadinga Pasian tungah a nget leh Pasian in ka hehpihna nang adingin kicing hi ci-in a ling bel lakkhiatsak lo dan hi maw. Cihnopna ah pawlpi i cih pen Jew-te le, khat sim lai pak ni nei, Galati a lian 3 a neu 28 maw. Jew-te le Gentile-te pum khat a suahna mun hi in ah, tua pen thuciam lui buppi a kingaihsun kha lo, a kingaihsun ngei lo thu, thusim ahi ve. Paul tungah Pasian in lak in ah, Paul lo a dangte tungah a lakna a om hang Paul a pen tam phadeuh, kicing phadeuh. Tua ciang khengval a ka kisak theih loh nading ci ngiat hi. Galati a lian 3 a neu 28 maw. Note khempeuh in Khazih Jesu sungah pum khat na hih manun. Pum khat ahihna uh ahi ve hi. Judah mi, Greek mi, sila le sila lo, numei le pasal, cih zong na om kei uh hi. Om lo. Maw. Judah lu, Helata lu, mate Kawl Lai Siangtho bangah masibu. Numei, pasal, i deidan lo. Tua pen i sanggam feminist movement lamte la ek ta leuleu in ah, Pasalten pastor a sep theih leh Siamah Kim Tu in zong sem thei ding ci hiau mawk uh hi na. Sia Tha Mang in zong sem thei ven, Siamah Kim Tu in bang sep theih loh nading a, cih dan a la lian mawk uh hi na. Ahi hang pawlpi sungah ci het lo, innkuan sungah zong ci het lo. U le nau sung, veng le paam sungah zong ci het lo. Koi a ci a? Hoihpi, koi ci a? Khazih sungah. Khazih sungah hi ve, numei pasal a om lohna. Khazih sungah hi ve, Gentile le a Judah le Greek mi a om lohna. A pualam nak om lua e. I mat pong tente ah om lo ding ahi ve. Pasalte pasal mah, numeite numei mah hi na. Inn khawngah i pa pen i pianthak khit teh i u le nu ci lel e. Nu pen i u le pa ci lel cih mah om lopi. Pate pa mah, nu pen nu mah ahi ve. Tua pen feminist lam hi, numeite a khuin a zi ci lel a kitomte in a, a lehlam a la uh in. Hi tengah ci ve. Numei pasal kideidan lo, sila le suakta maw, slave and free. Ahih kei leh Judah le Greek, Gentile kideidan lo, kikhen lo a ci ve ci mawk uh hi na. Khialh ci taka a khial uh hi. Tua pen Khazih sung hi, Khrist sungah maw, en Christo, Khazih sungah kideidan lo. Tua hi maw, cia Khazih sungah a si mite, a ihmu mite cih den kei, in Christ. Khazih sungah i cih den pen Pentecost le rapture kikal bek ahi ve. Rapture kikal, a dang hi hun lai in ah Pasian ki-um lo mah ki-um lua. Abraham te khawng a kipan in ah piangthak. Tu hun pau leng maw, piangthak. Pasian um tampi tak om mah ahi ve. Ahi hang Khazih sungah, Khrist sungah a kici deuh pen singlamteh le, ahih kei Pentecost le rapture kikal hi in ah, tua hun pen a dena i Lai Siangtho sim mah, Efesa lian 3, a neu 3, 4, 5, 6 ah thusim hi ci. Tua thusim pen bang, Jew te le Israel mi a kici te le Gentile te pumpi khat sungah thupha kibanga sang khawm ding. Nidanga kingaihsun kha ngei lo, kingaihsun thei vet lo. Tua ahih cianga tua pen thuciam lui sungah tua bang om ngei lo, tua bang zong khat vei zong kigen ngei lo. Tua ahih cianga pawlpi peuhmah, pawlpi peuhmah thuciam lui sungah khat vei zong kigen lo. Na sonson hang om lo ding. Om vet lo ding. Sawltak a lian 7 sungah Stephen in thu gen in ah, thu a genna sungah the church in the wilderness cih khat Mangkamah hong pahkiau ahi ve, ecclesia. Tua pen pawlkhatte mah, hih teng pawlpi om ve cin, pawlpi hi loin mi a kikaikhawmte cihna. Ecclesia i khiatna pen mi a kikaikhawmte cihna hi in ah. Hih pawlpi bel Pentecost a Kha Siangtho hong paisukna maw, Kha Siangtho hong paisukna le baptisena tawh a piang hi. Korin masa a lian 12, a neu 13 ah, hih pen a bulpi hi, hong simsin aw le hoih. Korin masa a lian 12, neu 13. Bang cia Khazih sungah ci den kei peuhmah hi a leh, bang cia in Christ ci den kei hiam i cih, tua pumpi khat sungah kibaptisena hi a. Sim aw le, ngaihsim sak pian a maw. Eite khempeuh in Judah mi i hi a, Greek mi i hi zongin, sila i hi a, a suakta mi i hi zongin, i vekpi in pumpi khat sungah kha khat bek tawh phumna i ngah hi. Phumna, baptisena i ngah hi. Kha khat sung panin hong kidawnkhawmsak hi. Dawnkhawm. Dawn. Welcome hi lo, dawn. Drink. Ma drink. Hong kidawnkhawmsak hi. Bang cia pumpi khat sungah a kibangin thupha sangkhawm ci hiam cih leh, i pianthak tak cianga Pentecost ni a kipan Kha Siangtho in ah hong baptize. En vo, hih tengah i sanggam Pentecostal te in ah, a diakdiakin Pentecostal a kici AG pawlpi hi phadeuh in ah, i pianthak ciang Kha Siangtho kingah hi ci uh hi ve. Ai Kha Siangtho tawh, ai Kha Siangtho sunga baptisena kingah dek lo hi ci uh hi ve maw. A hih tengah kingah hi ci maw. Pumpi khat sungah kha khat in baptize. Tua pen i pianthak khit a, i lunggulh, i zon, i ngetna tungtawna kingah hi in ah, tua bangah kha baptisena i ngah takteh kamtuamin kipau lian hi ci. AG upna bulpi 16 te lakah khat a thupi pen khat a tua thu hi. 16 lakah khat ci leng thupi ding ahi ve, 100 lakah khat cih bang hi lo ci leng maw. 1000 lakah khat hi leh zong thupi veve kha ding ahi ve, om kei leh cing lo ding ahih cianga 16 lakah khat ahi ve. Tua pen Pentecostal a kici phadeuh AG pawlpite i doctrine pi ahi ve. Ai, a man loh ding dah. Kamtuam pau pen Kamtuam pau le hih kha baptisena pen a kisai loh ding dan gen leng. A dang sim pha deuh leh. Eite ngaihsak uh, ngaihsak uh, neh to uh. Eite khempeuh in Judah mi i hi a, Greek mi i hi zongin, sila i hi a, a suakta mi i hi zongin, i vekpi in. Kha, pumpi khat sungah, pumpi khat sungah kha khat bek tawh phumna i ngah hi. Kha khat sung panin hong kidawnkhawmsak hi. Dawnkhawmsak hi. Eite khempeuh in i vekpi in. I en mo, na en mo. Khat zong kipuaseh lo, exception om lo. Eite khempeuh i vekpi in a cih teh ahi kha lo om lo ahi ve. Ahi hang a neu 30 hong sim sin aw te. Korin masa. A vekpi un cinadamsak theihna letsong a ngahte hi khin uh ahi hiam? A vekpi un pau nam tuamtuam a paute, a vekpi un pau nam tuamtuamte a khiatna a gen theite hi khin uh ahi hiam? A tua 29 hong sim aw leh. Tuate a vekpi un sawltakte hi khin uh ahi hiam? A vekpi un kamsanga thuhilhte hi khin uh ahi hiam? Prophets. A vekpi un siate hi khin uh ahi hiam? Siate ci kiukiau in teachers maw, lai hilh. A vekpi un na lamdang a bawl theite hi khin uh ahi hiam? A gen nop bulpi pen hi lai-ah a neu 27 pan, tu-in a Khazih pumpi hi uh cin a, a memberte khat ciat na hi uh hi. Pasian in a masa in apostles, a nihna prophets, a thumna teachers, tua khit teh miracles, gifts of healing, helping, administrating, various kinds of tongues cih bangin a tuamtuam pia hi. Ci ve. Kha Siangtho in hoih a sak banga a hawm a piak Kha Siangtho letsongte hi in a genna ah, a vekpi uh a sawltakpi maw, a vekpi uh a kamsang maw, a vekpi uh a teacher suak maw, a vekpi uh a miracle worker suak maw, a vekpi uh a kamtuam pau a pau maw, kamtuam khiatna gen maw, ci hi ve Paul in. Tua pen Mangte in rhetorical question ci maw, rhetorical question cih cianga i dawn nading ngaihsutsut a kul lo, suak lo, suak lo, hi lo, hi lo, ci-a a dotna, a dawnna a pasate rhetorical question ci hi ve. Nang kei numei hong sa maw? Ya, nang kipasalsak mahmah kei ka maw? Ai na, hi tawh kitawh. Hong kihta ding sa nia, nang kei numei hong sa maw? Mihai hong sa maw? Cihte kipilsak lua hi ta e. Dawn hong sa lo cih bang dihdih ding hi lo maw? A dawnna pen. Ai lawmpan kipasalsak ngel ve maw, lawmpa kipilsak ngel ve ci-a ngaihsut ziau ding. A phi a pak hi ne, a phi a pak hin. Kua hiam khat, Kawlpau siam lo lo liang khat pen mun khat a palikte ci-a galkapte, ngah uh ba mat lo le, ba mah ma mat bu naw ci a cih dan. Tua dan a dawn dihdih ding hi lo. Ngah uh ba mat lo le ci le kiphasak lua hi ta e. Tua kammal ahi ve, hi tengah kidongte maw. Mi khempeuh sawltak maw, mi khempeuh kamsang maw. Hi lo, hi lo, hi lo, hi lo. Dawn kul lo ah a phi a pasa. Eite khempeuh i vekpi in kha khat in pumpi khat sungah hong baptize. Mi khempeuh kamtuam in a pau hiam? Pau lo. Mi khempeuh pau lo, mi khempeuh kibaptize ahih leh, kibaptize na pen kamtuam pau na tawh kisai lo. Ahi ve, na tel thei uh hia, ka gen nop. Mate, hih mun lianah i sanggam AG te khial peuhmah mawk hi. Amau upna bulpi 16 ci-a laibu a bawlna uh Doctor Menzi te i gelh hi inah, ei sung pan inah, hih tengah ei theih ding inah, a Sia Thuam te, Sia David Khen te pawl in a tei uh, a bu ka lei ngiat, 4000 man a ka lei, inn a nei ka hi ve, na lei la lo pawh le maw. Tua sungah 16 lakah khat ahi ve, upna paipi uh a man loh ding dan. Eite khempeuh khat zong kisit lo a, i vekpi a kha khat in pumpi khat sungah hong baptize napi in, tua baptize na a kilatna initial evidence pian lo Mangkam ah maw, a kilat cilna pen kamtuam pau, speaking in tongues hi. Ahi hang mi khempeuh kamtuam a pau hia? Pau lo. Mi khempeuh kibaptize hia? Baptize. Tua leh kikal a ngimiah cih na om thei dia? Om thei lo. Ahi na, ai kicih thei dia? Ih thei lo. A lai a khat kuih suk kul. I ngiat hi. Tua hi cianga pawlpi cih pen pumpi khat sungah, Khazih pumpi sungah, Khazih sungah ci pah mai leng, ama pumpi sungah kha khat in Kha Siangtho in hong baptize, Pentecost ni a kipan a hong baptize ahih cianga, i pianthak lian leh tua baptize na a kingah pah hi in, a kawt hi lo tua baptize na, Mangte in wet baptism hi lo maw. Kawt pian kei mah ving aw cih bangah kithei ding hi lo hi. Pianthak lian leh Spirit baptism a kingah hi. Tua ahih cianga Jew le Israel mite kideidan vet lo a kibang liana pumpi khat sungah thupha sangkhawm cih pen thuciam lui lai-a kingaihsun thei vet lo, kigen ngei lo thusim. Thusim i cih pen bang hiam cih leh a om lo na hi lo inah, om inah hiang kigen lo i seh. A hun uh tun mateng Sherlock Holmes ဝတ္ထု sung khawnga maw, Songtha ဝတ္ထု khawng ahih kei leh U San Sia, Maung San Sia sung khawnga, tuate hua pa kua ai ta, tunai-a sa palen nen mawng khawng gelhgelh pa, pakhi pakhi, Min Ting Khah khawng, tuate ah hih mi that pa ahih kei pa kuai pek mah te cia i upmawh bang uh in a tawpna uh hi het lo midang khat khawng na hi ek thei ven maw. Tuate hi lo, mystery i cih, thusim i cih pen maw, a thu a om, a kul mateng, a hun mateng kigen lo hi se ve. Hoihpi mun khat sim lai sin aw. Roma a lian 16. A neu 25 sim ni aw. Tu-in kong hilh lungdamna thu, Jesu Khazih thu tangkona ahi, lei piancil a kipan a ki-imcip thusim kilakkhiatna tawh kizui-in note a hong kipsak zo pa in Pasian ahi hi. Leitung piancil a kipan om khin. A hong kikem khinkhian. Hun ta ahih cianga tun kilakkhia. Thusim i cih mystery ah Mangkam in ah maw. Now to him who is able to strengthen you, according to my gospel and the preaching of Jesus Christ, according to the revelation of the mystery. Tua mystery a kilakkhiatna that was kept secret for long ages. Kum tampi tak ki-imcip in ah a om lo hi lo, a thu pen Pasian in ah a gelsa en uh. Pasian in ah Israel mite tawh na sem suai in ah a tawpna lungkhawng kim zo khol lo ahih cianga pawlpi a cih khat phuan dih ning e ci, afterthought a kici. Bang a Kawlten ta hi nu, ta hi nu, a cian paw ci ven maw. Tua dana Pasian i mu thei lo in zana khatvei khang lo in ah, tua cianga a na phu pawl let ten zen. Pasian i mu ci bang ngei lo ci le maw. Pawlpi ci dan khat kiphuan le hoih ven teo ci bangah a phawk tawm hi peuhmah lo Pasian. Leipian ma hong teelsa, hong teel khin, leipian ma ei teng om khin ahi hang. Singlamteh hun dong Pentecost dong tua peuhmah kigen vet lo hi se. Leipian ma om khin ahi hang tun kilak pan. Mystery cih tua ven. Galati lian 1 a neu 25 le 26 sim lai dih ni. Pasian in tua pawlpi adingin neihsa kemza hong piakna tawh kizui-in nasem khat in hong koih zo a, Pasian thu a bukimin note kong hilh theih nading ahi hi. Tua thusim khang tampi le hun sawtpi sung kiselcip a, ahi zongin tu-in ama mi siangthote tungah a hong lakkhia ta hi. Ei, Paul pen pawlpi tawh kisai kilakna a pulak phadeuh pa, a lak phadeuh pa, bang hiam Pasian in ama tung lak ahih cianga maw, revealed ahih cianga. Khang tampi, kum tampi, kikemcip, ki-imcip, a om lo hi lo, om gige, Pasian in ah afterthought. Thakhat thu a phawk vatin sem biangbuang, om ngei lo, leipian mah ei teng teel khin, i min bang om khin, a mi ang thei khin. Ahi hang, kigen peuhmah lo, kigen peuhmah lo, pai toto, pai toto, a hun a tun tak ciang hong lak. Tua tak ciangah pumpi khat sungah Gentile te le Jew te a kibanga thupha sangkhawm. Tua ciangah tua a kilak ma buppi peuhmah ah, OT buppi ah, kum bangzah sawt ding, pawlkhat in kum 4000 ci maw. Kum 4000 sa zong sawt zaw thei, kum 10000 zong hi thei, kum 20000 zong hi thei. Ahi hang millions and millions of years bel hi lo ding. Hi ngei lo ding. Tua pen i upna hi. Kigen vet lo, pawlpi thu. Pawlpi thu kigen lo ciang pawlpi a kilak toh nading rapture zong kigen vet lo. Gen nading thu om lo. Thusim ahi ve, thusim. Thusim hi. Ahi hang tun khang tampi, kum tampi ci maw, hun sawtpi ci maw, a neu 26. Khang tampi le kum sawtpi a kisel maw. A kisel. A kiselcip thusim tu-in ama mi siangthote tungah a lak hi. Ei hi ve tua. ei tungah hong kila. A lak dinga pawl kizang hi lai. Tua ahih mana hih gimna lianpi hun sung Thuciam Lui ah kigen. Kum 1000 manna tamveipi tak kigen. Pawlpi hun kigen vet lo. Rapture kigen vet lo. Bang hang hiam cih leh a kilak ma ciangciang, pawl uhte khan hun masiah ciangciang thusim hi ngiat. A om lo hi lo a thu. Pasian in lak nai lo. I se zen ahi ve. Tua pen i tel mahmah ding mah. Tua hi in ah, tua rapture i cih mi siangtho kilaktohna hi in ah, tua mi siangtho i cihte pen Khazih sunga a ihmu le a nungta lai mite, pawlpi hun ci mai ni, pawlpi hun mi siangthote bek hi in ah, hih Old Testament saints a kici tanglai Adam khang a kipan a mi siangthote bang a thawhkik hun ding pen Lai Siangtho hong hilhna ah Daniel a lian 12 a neu 2 ah kum 1000 man kipat ding ciang, gimna hun a bei ding ciang hi, simsin aw le hoih. Ei tawh tho khawm dek lo ding, amau kum 1000 mang ding bek a tho ding, kum 7 zekai zaw ding uh ahi ve ei sanga mah. Khatvei en kik ni in ah, thukhenna teng le thawhkikna teng bulh to leng tua le hong siang pah denden le lin ci. Simsin aw le. Leitunga leivui sunga a ihmu mi tampi lakah, mi tampite lakah pawlkhatte in tawntung nuntakna ah, pawlkhatte in maizumna le a tawntung simmawhna ah khang lo ding uh hi. Ei, khang lo ding, thokik ding, a taktak a Daniel in ah gen khat a gen hang, tua a khang lo hi, tawntung nopsakna a khang lo dingte pen mi siangthote hi in ah, tua maizumna khang lo dingte pen tua khit kum 1000 ngak lai ding uh in ah, Kilakna a lian 20 a neu 4 le 5 a kigente ahi ve tuate. Kum 1000 kihal ding hi ci ngiat ei, tua simsin aw le. Ei, Kilakna a lian 20 a neu 4 le 5. Tua ciangin kumpi tokhomte le a tunga tu mite ka mu hi. Amaute in thukhen theih nading thu a ngah uh hi. Jesu thu tecipanna le Pasian thu hanga ngawngtanna a thuak mite khate zong ka mu hi. Hei, gimna lianpi hun sunga ngawngtanna thuakte maw site. Simsuak aw. Amaute in sapi hitaleh, ama lim hitaleh bia loin amaute taltang ah ahi a, amaute khut ah ahi zongin sapi ciaptehna a nei lo mite ahi uh hi. Mi siangthote. Amaute nungta in Khazih tawh kum 1000 sung a mangkhawm uh hi. 5. 5 hong simsuak uh. Ahi hangin misi dangte ahih leh kum 1000 a cin matengin a nungta kik nai kei uh hi. Hih in thawhkikna masa ahi hi. Thupha ngah mite thawhkikna ci lai lo maw? Ci lo maw? Tanglai mi siangthote le gimna lianpi hun sunga sapi a bia lote, sapi ciamtehna a taltang le a khut tunga a ngah lo, Jesu Khazih tungah thuman a muanhuai tentante hiang thokik ding uh, nam nih om ding ahi ve tengah. Kum 1000 sung mang ding uh hi. Misi dangte le kum 1000 khitte tho ding. Kum 1000 khitte tho lua kisa a neu 11 pan 15 ah a lian a kang tokhom thukhenna mai-ah ding ding uh in ah, laibute kilem ding, nuntakna laibu kilem ding. Tua sungah a min uh om peuhmah lo ding, a min uh kimu lo ding. Laibu dangte zong kilem ding, a tatna, a gamtatna bang un thu kikhen ding hi ci ngiat ahi. Tua pen a tawpna thawhkikna hi in ah, lei piancil a kipan migilo khempeuh hih lai-ah hong thokik ding uh. Tua tengah meilipi maw, meilipi ah hih tengah kikhesuk ding. A dangte leuleu pen hih tengah kum van thak le lei thak, Jerusalem thak ah a tawntunga mangkhawm ding. Bei hun cih bang om nawn lo ding. A kilamdan zia ding. A zan a kong gen i sanggam SDA te in ah, hih lai-a kikhesukte pen hun khat khit teh beimang lel ding hi, si ding uh hi. Beimang lel ding, annihilated maw, annihilation. Tua tengah bei ding uh hi ci a um ngiat uh ahi ve. Tua pen amau upna hi e, a doctrine uh. Lai Siangtho hilhna tua ci lo. Sun tawh zan tawh a tawntungin gawtna a thuak ding uh hi. Tormented day and night forever. Forever cihte tawntung mai lo ding maw guai. Bei hun om nawn lo cihna hi e. Tua kilamdang mahmah hi ve. Tua hi in ah, rapture kilatote pen vantungah bema judgment zan a i gen. Lukhu nam nga ci mawk le luat hang in ah, lukhu in gen hang in crown. Crown a khiatna pen Greek ah Stephanos maw. Stephanos, Stephen i min zong Stephanos hi na. Khazih sunga teci panna hanga si masa pen pa zong Stephanos hi se ina, a Greek min. Crown zong Stephanos hi na. En lukhu ci kei mawk hang ina. Tua a ngah masa pen zong amah hi pah ding kilawm peuhmah ei ve. Tuuno mopawi vantungah pawi khamna om ding. I ngiat hi. Tua hi na. Tua tenga a inntekpi ding kua hi na mua le. Tua tenga kihel ding kua tenga i tam? Tua tuuno mopawi ah. Siapa, ai dia le that di maw kai te. Pastor pa, tua khit teh mopi pa, zi nei pa, tua teh a mo, tua khit teh mo liahte, tua teh pasal liah pa, tua khit teh ci dan am dia. Mangkang gam a lamdang ka sak ka lawmte khat hong zi hong nei ina. Let that kai ve, pastor lin let that ina. A tua a liah a ding pen nupi sa papi sa ngen peuh hi mawk viau, lamdang ka sak ding emam kei mawk uh ina. Nungak lai tangval lai cih bang hi peuhmah lo, nungak nawi ngiu ngeu khawng cih bang hi lo, nupi papi ding venvan kiu ina. Nga hiam guk hiam ta, numei liah, pasal liah, pulpit lamah a dim a ding e vau kei, dim e vau kei uh ina. Ka muhcilna hi lamdang sa peuhmah kei, kei pen a mote a ding thungetsak hi ve ngel veng aw. A mopa pen pastor in tun Tennessee a teng uh ina. Tua pen ina vows, kiciamna dong ina. Ka muhcil, ka theihcilna hi lamdang sa peuhmah hi. Dena i gente khat zong hi lo dingin, nambat khatna ah mopi na inntekpi sem ding pen vantungah i pa hi ding maw. Topa Jesu pa, eite pa Pasian. Tua khit takteh a zi nei ding pa pen, a zi nei pa pen kua hi ding hiam cih leh Topa Jesu. A zi pen kua hi ding hiam cih leh kua? Pawlpi maw, pawlpi. Pentecost pan rapture kikala thu um mi ei teng hi ta zen ve. Tuate a lengla cih leh pawi sim. Pheihsa a ngah kua teng hi ding hiam cih leh, dena i gen. Hih pen mopawi hun zong kici ahih cianga tua tengah tanglai mi siangthote, tuate hi a thawhkik nai lo hang zong a si masasa maw, a si masasa. Pasian kiang a kitung hi Lazarus te hun lai bangmah a. Pawlpi hun sungah site zong tung, tanglai a site zong tung inah, a yang thawhkik taktak pen rapture ah thu um a Khazih sunga sisa mite hong tho inah. Tua khit kum 7 khit gimna lianpi a bei a, kum 1000 man a kipat ding teh tanglai mi siangthote le gimna lianpi hun sunga mi siangthote hong tho hi. A thawh ma amau a mi siangtho khin lua. Hih ci le sa pumpi tawh kigawm kik a resurrection body a kici maw, thawhkikna pumpi, kha pumpi nam khat, Topa Jesu a thawhkik khit a, a pumpi bang dan a ngah nai lo bek uh in vantung pen a tung khin lua uh e, tung khin lua, a tung khin lo ngiat uh hi. Maw, tuate ahi ve a guest ding, mopawi a kisam ding maw. Kilakna lian 19 sim dih ni. Sim dih le. Hong gen lo ka hiam un? 19 ci ziau ka hia? 19 sim ziau ve leh. 19 a lian, 19 a neu 9. Tua ciangin vantungmi in tuuno mopawi sim dinga sapna a ngah mite mi hampha ahi uh hi, ci-in gelh in hong ci hi. Makarios, Greek pau inah. Mun khatkhat ah thupha ngah ci napi in hih tengah mi hampha cih lamin kitei in maw, mi lungdam khawng ci zong kitei inah. A khiatna kibang pian a ciang kei bang bel thupha ngah mah ci ngeungau leng ka lungkim inah, blessed maw, blessed, blessed inah. Mingala si dawtu mate, mingala si dawtu hi. Mate, Mate lian 22, a neu 1 pan inah 14 sungah zong mopawi khat kigen inah. Tua lai mi kisam napi in amau pen ken bawngkap khat lei khin veng aw, ken zi nei khin veng aw peuh ci kei uh inah. a nialnial khawng om uh inah. Ahi hang tuate lakah khatvei ni a siapa tawh ka kikup khak khat uh, a neu 11 ah mopawi puan silh lo khat, mi khat om inah, i Lai Siangtho kitei masa pen bangah zawl aw ci pian hong zawl. Nang puan silh lo pia bang ci tengah om mawk na hiam ci-in tuapa kisuikhia in, kilawnkhia inah khuamial le, bang ahi a, khuamialna a pualam maw? Khuamialna a pualam le hagawina, ha a kigawina, tua lai-ah kilawnkhia hi. Mi tampi kisam inah tawm bek kiteel hi. Tua zong hih mopawi tawh kisai Topa Jesu hilhna khat hi ci-inah kiciamteh thei mah. In, den a i gensa mah banginah zuthawl piakna, mopina, tua khit ciangin marriage supper, tua teng a kizomto ding hi inah, rapture pen tua teng lakah mopina. Nungak 10-te a pil nga le a hai ngate pen mo hi zenzen lo inah, tua i gente Old Testament saints khawng hi kha ding ahi ve maw. Mate lian 8 sung bang zong a gen ve leh. Mate lian 8 sungah en sin aw le. Mate lian 8 hong zong ning ei, kei zong nang zong na zong o. Mate lian 8 sungah Topa Jesu inah tua thu a genna ah, a neu 11 maw. Neu 11 ang sim maw. Ken kong ci inah, nisuahna le nitumna lam panin mi tampi hong pai-in Abraham, Isaac le Jacob-te tawh vantung kumpigam sungah a tukhawm ding uh hi. Vantung kumpigam a genna hi samin ahi hanginah, hih mopawi ah zong Abraham te khawng hong tu ngiamnguam kei ding, ei pen ang mo hi pian nang dinginah, leitung dan khawngin i zum pian dandan pong diam bel thei lo hi maw. Mo hi mawk hi cianga mo puan khawng silh a zum pian pong a zum kineih ci nei tungin te kuamah zum nawn kei mawk in maw. Ka neu lai khawng mote bel zum takpi kei uh inah, tunte mo kipi khawngte na mote nak zum loh lua, ei bang na zum zaw phial hi veng maw. Ei bang na zum zaw phial inah, tua hunte bang a ci diam thei khang ei. Tua cianginah tuate kitenna pawi pen an nekna an zui inah, dena i gengen Mate 25:1 pan 13 maw. Mate 25:1 pan 13 ah nungak 10 virgins, nungak bit 10. ZIV ah nungak bit ci kilkel inah, nungak 10, nga hai nga pil. Tuate pen bang ding hiam cih, they were friends of the bride and bridegroom. Mo le zineipa lawmte ahi ve, mo hi zenzen lo. Tua i theih ding mah. Tua hi. Tun tua rapture khit teng khen bawl peuhmah ta ni inah, gimna hun gen ta ni. Kum 7 mah. Gimna, tuate second coming. Tua khit ciangin kum 1000 manna. Tua khit ciangin ah van thak le lei thak. Tun hih sungah gen ding hi ta ve. Bang hangin kum 7 ci luanluan i hiam cih, Daniel a lian 9 neu 27 pan a kila hi maw. Ciamteh ding maw, ciamteh ding in ah. Daniel 9:27. Sim ta le hoih. A ciangin amah in mi tampi tawh nipikal khat sung thuciamna a bawl ding hi. Ahi hangin a nipikal lang a cin ciangin amah in gangawh biakpiakna le piakkhiatnate a beisak ding hi. A susia mipa tungah a kisehsa siatna a tun masiah tua a susia mipa in a lipkhap huai kihhuaina a bawl ding hi, a ci hi. Kihhuaina, kihhuaina maw. Daniel a lian 9, a neu 24 panin 27 ah, nipi kal 70 thu Pasian in ah, Gabriel in ah, vantungmi in ah Daniel na gen ahi ve. Tuate lak hi a nunung a kal 70na pen a gen hi hang hi. A masa kal 60 le kal 9 pen Jerusalem khua a kilamkik nadinga thupiak 444 maw, 445 maw, BC pana kipan in ah, AD 32 maw, 33 maw, mahang ahi banga amah na gen lianlian thei lo hiam cih leh, calendar pen a kinungbawl ahi ve guai. Calendar pen a kinungbawl hi in, tanglai a calendar na om khol lo ahih cianga, Topa Jesu a suah ma pen BC, before Christ kici hi in ah, Topa Jesu a suah khit pen AD maw a kici ahi ve. Topa Jesu suah lian pen BC 1, ahih kei AD 1, ahih kei AD bem, BC bem. Kum khat a cinte lamah khat, nih, thum, kum khat a cinte khat, nih, thum cin pai le a kilawm hi napi in ah, calendar bawlte in na tuatkhial uh in ah, a tak cianga tu hun ciang mipilte na tuat kikkik teh, Topa Jesu pen BC 1 cih bang, BC bem, AD 1, AD bem cih bang hi lo in ah, 6 to 4 BC khawnga suak hi zaw kha ding hi ve aw, kici mawk e. Tua hi cianga hih kumte zong i gen teh, tua kum cih lianlian ding pen a haksatna tua hang maw. 32, 33 khawng i cih. Tua ciangin ah, hua lai-ah 444, 445 i cih khawng zong, calendar pen a kinungbawl ahi ve, Gregorian calendar kici in ah, 6th century AD khawng kibawl pan ahih cianga, Gregory the Great Pope in ah a thupiakna tawh kibawl hi in ah. Bang hanga Topa Jesu suah bang tua banga hong om hiam cih leh, a suah laitaka kumpipa Herod the Great in ah thah sawm in ah, Bethlehem a naupangte bang kum 2 nuaisiah that hi kici ahi ve. Tua Herod the Great pen BC 4 kuma si ahi ve. Hih kuma si. Hih kuma si hi in, tua khit kum 4 khawng ciang Topa Jesu suak ding cih pen a thei vet lo hi zia. Tua cianga, tua Topa Jesu suah khit, tua naungekte a thah khit teh tuk pai in si pah cih zong lamsam lo ahih cianga, 5 kum khawng hi tam tua le Topa Jesu suah. 6 kum khawng hi tam BC cia teicha lo ahi ve. Maw, kitel lian lo. Calendar pen a kinungbawl hi. Sehkhial. Sehkhial maw kha ngei. Topa suah kum ding i cih pen kum 4 khawng, kum 5 khawng zekai le kilawm ei ci bek mawk uh in ah. Tu na tuat kik ciang uh a, BC 6 pan 4 kikal hun khat teitei ah Jesu suak ding hi cia kimu ahi ve. Tua hanga Nehemiah tungah Artaxerxes kumpipa in ah Jerusalem kulhpite ciankik theih nading thu a piak hun a kipan a kisimto kal 60 le kal 9 a beiteh Messiah kithat ding ci. Topa Jesu sih ciang dong kal 60 le kal 9. Tua kal 60 le kal 9 khit teh kal 70 a kizom pah ding napi in ah, Topa Jesu sih khit a dangte pen kum 7 vive a, a kituatte kituak linlian ahi ve. Kum 7 vive a tuat to len Topa Jesu sih tawh a Lai Siangtho in Messiah kithat ding hi ci-in simsim na le hoih. A neu 25 pan sim lo, 24 pen nusia phot Nepal Post teng maw, ama tupna teng. Tua ahih ciangin hih thu thei inla theitel in, Jerusalem puahkik ding le a lam dinga thupiakna panin, Thupiakna. Thupiakna panin Messiah, Messiah. Ukpa hong pai dong nipikal 7 le nipikal 62 kal 2 ahi ding hi. Gimna hun sung nangawn in kongzing le kulhpi kilamkik ding hi. Kongzing le kulhpi. Nipikal 62 khit ciangin Messiah kithat ding a, Messiah kithat ding. Bangmah a nei kei ding hi. Hong bangmah ngah lo ding. Hong pai ding ukpipa mite in khuapi le siangtho mun a susia ding uh hi. Ama tawpna in tuicin tawh kibang ding a, galpi a bei dongin siatgawpna om dingin kikhentat zo hi. Hei, 26 mah tua. Hong pai ding kumpipa, hong pai ding king, ahih kei prince a cih pen anti-Khazih ahi ve, antichrist hi. Hih i mite in ah, ci hi ve, a neu 26 ah maw, biakinnpi susia ding. AD 70 kum a tangtung ahi ve tua pen. 69 ciangciang pen Messiah kithah ciang pen 32 maw, 33 ci leng, tua khit kum 40 dektak, AD 70 cianga 26 a kigen, hong pai ding kumpipa mite, hong pai ding kumpipa hi lo, hong pai ding kumpipa i mite, i se ve. Tua hong pai ding kumpipa pen kua hiam cih leh anti-Khazih hi in ah, anti-Khazih kua hi ding hiam cih tawh kisai kibuai nawn lo ahi ve. Kua biakinnpi a susiate i minam kibatpihte hi ding. Tua a susia kua hiam cih leh Titus ahi ve. Titus i cih pen galkap mang hi in ah, Jerusalem umpi a um in sawtpi tak um in, tua khit ciang Jerusalem susia, susia diktakin a kulhpi zong susia, a biakinnpi zong susia, lo kaih banga kai ci zen Jerusalem khuasung pen. Tua lo i kaih cianga tua a bang ci a, the kithute maw, kom hi ven maw. Tua dana a komna munte bang sisan luang tangial hi ci a, a yetset dan, a gitloh dan a kiciamteh hi. Jerusalem tua a kipana a sia a kinusia toto hi in ah. Hong pai ding kumpipa mite in ah 70 kum a susia. Dena i gen, kum 7 tawh gawmto ni ci lehang la, Topa Jesu sih khit kum 7 la hi tuan lo. Topa Jesu sih khit kum 7 a bangmah pipi ang vet lo ahi ve. AD 40 kum kim pawl ah tua a gen thuciamna bawl dingin ah, tua kuk nipi kal langtak cia thu phauh dingin tua thuciamna biak inn a biakpiaknate khawlsak dingin cihte piang vet lo mawk ahi ve. Tua ciang Lai Siangtho siamte in ah prophecy pen hih banga pai, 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 69 a cin pen kician mahmah Messiah a kithahna. Tua khit teh hih Jerusalem a kisuksiatna khawng bang khawng hong pai in ah, tuate kigen vet lo. A kigen vet lo hun khat hong suak in, tua pen bang hiam cih leh hih khat hong piang. Pawlpi hun hong lailut in ah, a tawpna ah 27na a kigen, hong pai ding kumpipa hong pai takpi in ah, hong pai takpi teh 27na ah mi tampi tak tawh kilemna saichoh bawl ding. Sim pha sin aw le, hoihpi tua, 27. Tua ciangin amah in mi tampi tawh nipikal khat sung thuciamna a bawl ding hi. Ahi hangin a nipikal lang a cin ciangin amah in gangawh biakpiakna le piakkhiatnate a beisak ding hi. A susia mipa tungah a kisehsa siatna a tun masiah tua a susia mipa in a lipkhap huai kihhuaina a bawl ding hi, a ci hi. Kihhuaina, ahih kei leh desolation, abomination of desolation. Hawmmangna, a hawmmangsak kihhuaina ci mai ni maw? A hawmmangsak kihhuaina. Tua pen hih gimna lianpi hun sung kigenna hi in ah, kum 7 a kicih sitset theihna pen hihte zong kum vive, BC 444 maw, 45 pan maw, AD 32, 33 a kiseh toh takteh 69 mun sagih cing linlian Messiah kithat takpi. 70 tawh zom to vet ni e ci-in kum 7 hih to leng bangmah piang lo. Tua kigente khat zong piang lo. Tua hi cianga mailam a piang ding, pawlpi hun hong lut ahih teh, pawlpi hun bei cianga hong dawk kik ding hi inteh, bang hang kici na thei uh hia? Thuciam Lui a pawlpi kigen vet lohpi. Hih 30 khit tak ciang pawlpi piang ta hi ve. Thuciam Lui lai-a pawlpi peuhmah kigen lo ahih cianga gen suak dingin kithawi phial leng gen kei uh. Hih pen thusim hi ei cih bang phial ding dan hi in ah, pawlpi hun hong lut mawk ahih ciang pawlpi hun a bei teh hong kizom ding ahi ve. 27na i tel thei na guai. Hong kizom lian ding, hong kizop ding teh tua hong pai ding kumpipa anti-Khazih in bang hih ding hiam cih leh, Israel-te tawh kilemna saichoh hong bawl ding in ah, hong thunuam huahua zazen ding in ah, kum 7 sung. Israel mite a ngaihmuan hun cia Ezekiel sungah maw, ngaihmuang mahmah ding, nuamsa mahmah ding, mundang pan hong ciah ziahziah ding, sipuai zong hoih mahmah ding. Ahi hang kum thum le lang a cin takteng phauh pian ding in ah Israel mite nasia taka hong bawlsia ding. Nasia taka hong bawlsia ding, a biakna uh khawlsak ngiat ding. En maw, hih tengah a biakna uh cih khawng, tua khit teh, hih kum gimna thu bang a kigenna ah, Mate a lian 24 neu 15 ah zong hih gimna thu kigen in ah, Sabbath kigen hi ei, Sabbath. Sabbath kitang kik ding ei, na mu hia? I sanggam SDA te khawng in ah Sabbath mun khat a muh pen uh, ka mit tawh sial khau let in ah, tua ei tan ding dan khawng a hong hih taltal pong uh pen. Singlamteh ma Pentecost ma kum Bishop, i pa min lawh loh phamawh in ah, Bishop Ussher, 1600 le khawng hi mawk ve aw, amah pen tanglai mipil mahmah hi in ah, Archbishop hi in ah. Lai Siangtho sungah khang tangthu, khang simnate gawm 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 in ah, kum tua zah phak a tua ta nei, kum tua zah phak te tua ci gawm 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 in ah, leitung pen BC 4004 kum October kha, elzin 18 pan 24 sungah kibawl hi ci lian hi ei. Adam bang peuhmah pen Lightfoot in ah, New Testament scholar Lightfoot, Cambridge University ah, tua pa in October kha 23 ni zingsang nai 9 ah Adam a kipiangsak hi ci ve. Um het keng. Tua bang lenlan bel maw? Um sam keng kei bang. Tua bang luanluan pen. Ahi hangin ah, ahi hangin tua bang luanluan i up phat loh hangin ah kinisat veve ding. Hih Bishop Ussher, USSHER maw, Bishop Ussher. Hih Bishop Ussher in ah, amah pen Ireland te hi e, maw, UK gam pan. In ah tua a seh hun a kipan tu hun dong pen OT lam kum 4000, tun kum 4000, kum 6000. Kum 7000 kum pen, kum tul man na te ni Jesu pai ta ding hi cih bang a thu bang gen laulau kei a om hi in ah. Hi zong hi nuam le hi thei ve. Den ciang pai thei luai maw, i Topa. Zong lah hi khol kei thei ve maw. In, a man bel tua a ci ngiat. AD 4004 kum October kha 18 pan 24 sung a bawl ding khempeuh Pasian a bawl hi. Ni guk sung e. A ni nan sim le ci ni guk i lian. Ni guk bel um ing kei zong. 24 hour day maw. Nai 24 ni khat ta mah hi ding. Bang hang hiam cih leh singkung en ve ua. Pawlkhat in ni khat pen ni kum 1000 hi in teh ci dih mawk e maw. Pasian in singkung lopa bawl khit teh kum 500 khua mial hen la, kum 500 khua vak leh. Singkung lopate khuavak lo a nungta vet lo in kum 500 sung mial cip le si mang ding hi a, keu mang lel ding ahi ve. Nungta vet lo ding. Tuate zan deuh a YouTube a khat pa i lecture ka ngaih leh, creation days te pen 24 hour day ahih dan ding ci a man. Ni nga ni a singkung lopa bawl in, ni guk ni a ganhingte bawl in a, a nunung lamte mihing zong ama lim, ama melsun a bawl ahi ve. Ganhingte a kibawl leh ama a singkung lopa a kibawl pen ni khat bekin a hal lo a piang lo ding hi ci a man. Bang hang hiam cih leh singkung lopate pollination i cih, wutmung ku nading in ah ganhing kisam hi ci a, khuai khawng kau khawng in ah, a tuate va bawm in tua pan a, a wutmung kiku in, a kiku tak ciang a hong gah thei in, hong gah in a tang khawng in tua hong po kik in ci a, wutmung ku nading maw, pollination. Tua mah bang a ganhingte nuntak nading zong singkung kisam hi ci ve. Singkung lo a, an teh lo a nungta thei lo. Tua ciang amau gel pen sawtpi kum tultul bang, kum awn khat bang kihal mawk peuhmah leh bang cih mawk ding ci ve man maw. Hi thei vet lo ding hi ci nong in ah. Bang hang hiam cih leh singkung kibawl khin, paak in ah wutmung ku ding kisam in ah, a huh ding ganhing om kei leh, khuai khawng kau khawng om kei leh, tua singkung nam pen a miu to lian ding, si lianlian ding hi ci nong ahi ve. Zong hi thei pha mahmah kha ding ahi, tei pan ni pi ngia dan tawh a proof uh te maw. Hi thei tha tu ve. Tua hi in ah, 69 ciang, tangtung ngelhngelh Topa Jesu ciang singlamteh ah Messiah kithahna ciang, bang ciang a 70na pen kigen lo hiam i cih leh, pawlpi hun hong lut ta ahih ciang a thusim hi mawk in ah, kizom nawn lo, kihal to kum 2000 phial hi ta, kihal to phot. Ai hong kipan kik ngeingei ding, hong kipat hun ding pen bang hiam cih leh, tua hong pai ding Anti Khazih kumpipa in mi tampi tak Israel mite tawh thuciamna hong bawl ding uh. Tua pen tu ciangciang om nai lo ahi ve. Tua anti Khazih in kilang nai lo e. Anti Khazih kha bel kilang khin e. Johan masa lian 4 khawngah kha khempeuh na um kei un ci ngiat e maw. Anti Khazih kha tampi, anti Khazih tampi kilang khin hi. Khazih langpang peuhmah anti Khazih, anti cihteh against, gal cihna hi na. Khazih gal tam mahmah khin. A mi ngiat a khat hong kilang lela ding in ah, tua pa pen leitung uk ding ahi ve hi kum 7 sung. Leitung kumpi hong sem ding in ah, biakna lam tawh hong kop khawm ding in ah, tua khit ciang nunung lam bang ciangah ama nambat pen 666 cih khat hong om ding in ah, milim zong bawlsak ding in, tua milim a bia lote thahna thuak ding in cih khawng tampi tak. Tua khempeuh pen kilakna maw, Revelation a lian 6 panin 18 sung buppi ah Pasian i thukhenna leuleu pen a masa ciamtehna sagih, a nihna pengkul sagih, a thumna ah kuangkum sagih. Nidang hai kici na hiang. A lim sungah ama a Greek lai tawh ka zon teh kuangkum sang kuangdai bang hi zon a kilawm lai in ah. Nam sagih, nam sagih, nam sagih, leitung a tung ngekngek ding, singkung lopa khawng si ding, ganhing khawng si ding, ngasa khawng si ding cih a thukhenna om to ngekngek in ah. Mihingte lam pan leuleu in ci leng tua anti Khazih in ah Pasian thu um mite nasia taka bawl ding, Jew te nasia taka bawl sia ding in ah. Kum 3 le lang bel nuam huahua zezen ding in ah, migi ding in ah. Tu ciangciang Israel mite 1947 kum, May kha 14 ni-a gam khatah hong din kik mat, hong din kik khit uh a kipan ni khat zong gal a neih loh hun om lo hi mai e. Tu laitak bang Iran te kap uh in ah, a saka Hezbollah ten kap in tua ma a, a khang a Hamas ten simto in amau zong kap in ah, a pam a Houthi ten kap phei in ah, ai na. Tua teng tua buai den kei hin. A tua anti Khazih pen hong pai ding kumpipa mite in Jerusalem susia ding a ci. Hong pai ding kumpipa i mi ci ahih ciangah hih kumpipa zong tua hun lai-a Jerusalem a susia mite, minamte hi ding ci a kingaihsun ahi ve. Tua minamte pen kua hiam cih leh Africa khung lam, Palestine to teng le Europe teng hi in ah, Roma Empire i cih. Tua Roma Empire sung pan a diakdiak in ah Arab le Europe sung pan hi kha ngel ding hi ci a ki-um ahi ve. America khong pa dihdih lo hi ei. Prophecy sungah pa lo hi America. In tanglai in ah, nidang in ah, bang hiam, Uropa bongzi cih khong om in ah, gam tua zah, gam tua zah, gam 10 pata ci. Hong pai to tun European gam 20 le gam giat pha in tun. Tuate sung khong pan hi kha ding ahi ve, tua teng kipawlna zong hi kha ding, Arab teng tawh kipawlna zong hi kha ding ahi ve. Israel te lungmuang taka a ten hun uh kum 3 le lang bel nuam mahmah ding dan hi. Kum 3 le lang a cin tak cianga, denai Lai Siangtho simna, kal lang a cin tak cianga, a sa cho uh chu phauh ding, phauh pian ding in ah, Jew mite nasia taka hong bawlsia ding. Nasia taka hong bawlsia ding in ah, Mate lian 25 sungah tuu le keel thukhenna a, a tuute kidong ahi ve. Maw? A tuute, a tuute, tua banga Topa nopna sung a lut nading thu a kigelhna bang ci a. Puan nei lo a ka om laitak, puan hong guan uh teh. An nek ding nei lo a ka om laitak, an hong pia uh teh. Tui sik hong pia uh teh. Thongah hong hawh uh teh. Zato ah hong veh uh teh. Topa aw, cikin tua bang nong hih ngei peuhmah ka uh hiam ci, Gentile. Tuu le keel thukhenna i cih pen ei hi lo, Israel te hi lo. Kum 1000 manna sungah lut le lut lo ding, Gentile a kici minamte thukhenna hi in ah, gimna lianpi hun sung ahi ve. A thukhenna a kibulphuh ding pen hih hun sung ahi ve. Hih sungah lut ding maw, lut lo ding. Cikang tua cih peuhmah ka uh a, Topa la ka thei kei uh a cih teh. Hih ka nau a neu pente tua nasepna kei tung hong sem hi uh teh. Germany gamah Hitler hun lai in ah, Nazi te hun lai in ah, Jew mi teng pen sayan khong bawl uh in ah, insen khong kau in tua ciang sikhau ling khong um uh in ah, pogrom ci uh in ah. Tua khit tak cianga a pualam khong paikhiasak lo. Amau le amau bek tengsak in ci khong. A tawpna man uh in ah, tua concentration camp a cin sakhan khong ah hin awn guk maw, teng 60 si ta ngial uh ahi ve. Hitler te gitlohna tawh. Tua lai-a mi tampi takin ah tua Jew te gukhia uh in ah, Switzerland lam khawng, koi khawng ah gukhia ngiat uh in ah, Palestine khawng puak uh in ah, kuh ni kuh han tawh tampi tak mah suahtak uh ahi ve. Tuate lakah minthang mahmah khat bang, Corrie ten Boom a cih khat om ahi ve. Dutch te hi in ah, Corrie ten Boom. Oh, ten Boom maw. My Hiding Place cih laibu a gelh nu, Yoshida zong kizaih in ah. Ten Boom hi maw, ten Boom hi lo, ten Boom. Corrie ten Boom. Minthang mahmah hi ve hih nu bang. A innkuan uh a Jew te tampi tak sel uh in ah. Tua ciangah set a tuai nei uh ahih ciangah gukhia, gukhia, gukhia. A tawpna Nazi ten thei inah, luh uh inah, a innkuan vuam man inah ciansakhan puak. A nu a pa a sanggam teng a vekpi a tua German a ciansakhan a si, amah suakta. Galbei dong nungta kiukiau ahih cianga, tua khit cianga amah pen leitung bupah piangthak lua ahih cianga lecture pia pai ziahziah, America khawng zin, Europe khawng zin, Pasian thu gen. A thungetna khawngte bangci dei a bun lua e. Laibu gelh inah minthang mahmah ahi ve. Hihte innkuan bang tuate dan ahi ve. Hih dan innkuan tampi tak om ahi ve. Jew-te a na selsim, a na suahtak. Nazi-te i thah lian ding, a ciansakhan a puak lian ding. I Nazi-te pen inah na semsaksak inah, tua khit cianga a man nang om nawn ciang kha that uh inah, a ha khaw suai ha ki, khaw suai ha khawng lakkhiatsak. Tua ciang a sam teng khawng uh i khen, tua bang ahi a, a muaiza dan khawng a bawl cih khawng ziatset mahmah e, a tat dan uh. A tawpna thautang tawh kap pen thautang pa maih lel cin, gas chamber cinah, datnguih khan deihtak a gol mahmah lamin tua tenga kimawlsak in tua cianga gas khah inah, tua gas pen gu hi mawk ahih ciang puk ziahziah inah, khat tungah khat tua nak zo nawn lo hi inah, zun a ek kho teh inah, singsiat huai lua hi mai. Tuate tangthu maw, Nazi a ciansakhan te tangthu. A diak ding len yo maumau te laigelh khawng ei Kawl lai bang zong tampi tak om ahi ve. Kei bang ka neu lai ka simsim hi inah, tuate khawng sim le. Tua dan liana Israel mite bawlsiatna nasia taka Antichrist in hong neih tak cianga Gentile mi thu um mite inah tuate a na donna pen uh, hih ka nauneu pente tungah na hih pen uh kei tungah hih hi uh teh. A veilama te leuleu, ka nauneu pente tungah na hih loh pen uh kei tungah hih lo hi uh teh ci leuleu e maw. Tute a kelte kiangah, tu le kel thukhenna tua hun ciangah ei ding hi lo. Ei pen a mo hi liuleu khin, rapture hong kilak khin, ei tawh kisai nawn lo. En vo, Kilakna a lian 2 le 3 sung bangah pawlpi sagih om ahi ve. Maw, pawlpi sagih om in Ephet tawh kipan inah, tuate Pergamum, tua khit takte, a bang teng ahi a Smyrna, paito ngekngek in Laodicea dong hi dana, hi ci dana pai hi inah, hih pana kipan inah a kawi ngeungeu a pai. Laihawmte zuih lampi zui a pawlpi sagih hi inah. A lian 4 pan inah, a lian 4 le 5 pen introduction dan in 6 pan 18. Tua khit peuhmah pawlpi cih min mal khat zong kilo nawn lo. Kilakna bubuppi ah. A hang pen bang hiam cih pawlpi om nawn lo. Pawlpi kila to khin. Pawlpi kila to khin. Pawlpi peuhmah om vet lo. Leitunga Pasian um lote tungah Pasian thangpaihna tung ngengek, tung ngengek. Pawlpi om nawn lo. Ei om nawn lo. Ei pen a tungah en suk hithiat pian nong lo ding a maw. Tua ciangah Kilakna lian 3 a neu 10 hong sim dih. Ei pen Pasian in hong kamciam pen bang hiam cih leh Philadelphia khua pawlpite tungah kamciam. Tua gimna pana suakta ding hi ngiat ei pen. Hong kihon ding hi ngiat. Sim sin aw le. Bang hang hiam cih leh thuak kenkan in ci a. Thuak kenkan in ci a. Thuak kenkan in ci a, kong thupiakna zui na hih manin, leitang tunga teng mite sittel nadingin, leitung bup ah a hong tung ding haksatna hun panin nang kong kem ding hi. Leitung bup a tung ding gimna ci. Tua pen gimna lianpi ve. Tanglai a kipan a om ngei lo zong om nawn lo ding ci a Topa Jesu in. Mate lian 24 a neu 20 le 21 a gen pen a i sim sin aw le tua. Mate 24, 20 le 21. Na tai hunah phalpih laitak le Sabbath ni ahih khak loh nadingin thu ngen un. Bang hang hiam cih leh leitung piancil a kipan tu dongin a piang ngei nai lo. Tu nung ciangin zong a piang ngei nawn lo ding gimna lianpi tua hun ciangin a piang ding hi. Tua cianga gimna lianpi, gimna lianpi ci i sima i tuah gimna neuneute hi lo inah, leitung buppi ah cikmah tung ngei lo zong a tung ngei nawn lo ding gimna pen hih hun sungah tung ding inah, tua hun sungah Jew-te kum thum le lang khit cianga amau tawh kilem dinga letmat a thuhpa inah bawlsia zawsop ding inah, tua hun sunga Gentile thu um mite tampi takin amau na na huh dingin, pawlkhat a upna hanga zong ngawngtanna bang na thuak ding, milim zong na bia lo ding, guk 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 a ciama nambat zong a tal tungah a khut tungah na ngah lo ding uh inah, na muanhuai tentan ding uh inah, tuate mah a tawpna kum tul manna lut kha ding uh. Hih tengah a kigen kiau khat dena i gen Sabbath ni tawh kituah loh nang ci maw. 15 pan sim lecin. Hi ahi ve. Daniel a lian 9 a neu 27 dena i gen ko hi. Hi ahi ve, kawk kik maw. Topa Jesu ngiat in ah. 15. Kamsangpa Daniel in a lipkhaphuai siatna thu tawh kisai gen khin hi. Tua mipa in biakinnpi a siangtho munah a din hun na muh uh ciangin a sim mi in thei ta hen. Judea gama om mite mual tungah tai uh hen. Innkhum zanga om mi in na khatpeuh a la dingin inn sungah kumsuk kei hen. Lokuante zong puan la dingin innah ciahkik kei uh hen. Tua hun ciangin naupaite le nawine lai naungek a nei nupite a genthei mahmah ding uh hi. Ei, tua na tai hun uh Sabbath le phalbi tawh kituah loh nading thu ngen un. Inn tungate nuai a tuak lo ding, lokuante innah ka puan la ning e ci dihdih nawn lo ding, tai cih taka tai ding mual tungah Judea gama omte ci zen ahi ve. Gimna lianpi na siat ding dan maw. Leipian a kipan a om ngei lo zong a om ngei nawn lo ding, gimna hong tung ding. Tua tak ciangin tai un ci. Tua pen kamsangpa Daniel in a gensa, a lipkhaphuai, a susia tua abomination that causes desolation hong kilat ciang hi. A cikteng kilang, biakinnpi sungah na mote ci ven maw. Leulau tangial biakinnpi sungah. Aina, Thessalonica a nihna bang hun hong kilang ding hiam ci tengah en dih ni. A lian 2 a neu 4 sim dih ni. Amah in Pasian le Pasian biakna kici khempeuh langpangin tuate tungah amah hong kitawisang ding hi. Amah in Pasian biakinnpi sungah Pasian bangin tu-in amah le amah Pasian kici ding hi. Pasian biakinnpi sungah Pasian bangin tu-in amah le amah Pasian hing, hong bia un ci ding. Pasian a um taktak nak biak kei lo nung nang zazen Pasian nak hih kei lua teh ci ding. Jew mi a piangthakte zong, piangthak lo zong hon khat om dih lai e. Israel mi peuhmah hotkhiatna ngah ding na sak uh le ngah kim lo lai ding, Pasian um lo zong om veve ding. A leitung vai lo mahmah zong om veve ding. A kimuh nading mun pen Daniel in bang ci a, biakinnpi sungah ci ve maw. Topa Jesu in zong kamsangpa Daniel a gen bangin ah siangtho mun biakinn sungah na muh uh teh tua mawhna mipa tai un ci. Hih tengah Paul in ah Thessalonica nihna a lian 2 a neu 4 ah biakinn sungah tu-in ah kei Pasian hing, hong bia un ci ding ci. Tua biakna a ngah, tua thu a mang teng ci ni. Amah ciamtehna ngah a, amah a bia teng lah Satan pawl i pah dingin vantung pana a kibua ziahziah ciamtehna sagih, pengkul sagih, hehna kuangkum sagih, tua tengin vat dikdek dingin leitung mi pen a bei dektak phial ding hi e. Tua ngah lote lah Satan in bawlsiat cih taka anti Khazih zanga bawlsia dingin ah kamsang zuau tawh kikop lai ding uh in ah. Tua khempeuh hanga rapture le kum 1000 man kikal pen gimna lianpi leitungah a tung ngei lo, cikmah zong a tung ngei lo ding a kici pen hi. Tel thei dia guai. Lai Siangtho buppi i ci sawk, i ci sawk i cia maw? A lungamte lungam thei maw? A telten tel thei maw? Tel uh hi a dotnop om dia ci ni. Dotnop om zenzen le bel kitel pah ding ai ve. I nai zong cing mahmah ta hi na. Khe bang kham kei ta ei kinawh dih uh. A om kei le lah khawl ni na. Zom kik ni na. I zop ding le, i zop kei ding le la ciah ning in. Ngiat mawk ah. Om pak kei mate. Om sak ve ua no tel ziau maw tua teng tawh. Pil siu cia. Ci phot ni maw, dente i zop kik khak le thu ngen nai kei ni.